Yn y darlleniad mae Emyr yn darllen I ni. Mae Iesu yn disgrifio ei hun fel bugail. Pam bugail? Dim ond edrych ar ôl defed mae bugail yn wneud. Ond yn Luc, pennod 15, adnod 1 I 7, mae Iesu yn rhoi stori I ni, yn dweud dameg am y ddafad colledig. Iawn? Nawr, yn y ddameg yma, mae 100 o ddefed. Does gen I ddim 100 o ddefed. Felly, fi'n mynd I ddefnyddio un peth sy'n debyg I dafad. Tec, dyma. Come on, Tec. Come on. Cwbwy. Iawn. Gyda bach o help gan Tecwyn y dafad, fi'n mynd I helpu chi glywed am y ddameg y dafad colledig. Banta ni. Un diwrnod, roedd bugail yn edrych ar ôl 100 o ddefaid. Roedd gan y defaid y gwair gorau, y dŵr gorau a'r bugail gorau hefyd. Dyma'r bugail yn penderfynu cyfri ei ddefaid. Ond, doedd ddim 100 yn y cae. Felly dyma'r bugail yn cyfri eto. Dal dim 100. A dyma fe'n mynd I chwilio am yr un dafad colledig. Dyma'r bugail yn mynd I chwilio am y ddafad colledig. Roedd y bugail mor dda, doedd ddim hyd yn oed eisiau colli un o'r defaid. Felly dyma fe'n chwilio a chwilio am yr un ddafad colledig. Ond doedd y ddafad ddim I weld yn unrhyw le. Ble mae'r ddafad? Meddyliodd y bugail. Ond dyma'r bugail yn clywed sŵn. Ac yn dod o hyd i'r ddafad. Dyma'r bugail yn rhoi y dafad ar ei gefn ac yn cario fe nôl i'r gorlan yn saff. Ar ôl cyrraedd y gorlan, dyma'r bugail yn dathlu bod pob un o'i ddefaid yn saff. Yn y stori yna, ni'n gweld y bugail gorau yn y byd. Mae'n gadael y defed I gyd I fynd I chwilio am yr un dafad colledig. Heb y bugail, bydd y dafad yna ddim gyda'r bwyd neis, ddim gyda'r dŵr, ddim gyda'i ffrindiau. Bydd wedi crwydro ac yn bellach I ffwrdd o'r bugail. Ond mae'r bugail yn mynd I chwilio am y dafad ac yn cario fe nôl arwain y ffordd nôl i'r lle saff. A dyna'n union mae Iesu Grist wedi wneud I ni. Mae Iesu'n dweud taw fe yw'r bugail da. A mae Iesu yn arwain ni, y defed, yn ôl i'r lle saff. Heb Iesu Grist, bydda ni fel y dafad yn crwydro ac yn mynd yn bellach a bellach wrth Dduw. Ond mae Iesu wedi dod i'r byd ac yn arwain ni nôl at Dduw. Ac yn arwain ni nôl at diogelwch a cariad Duw. Mae angen I ni fod yn ddiolchgar iawn am hwnna, bod gyda ni bugail mor dda sy'n arwain ni I ddiogelwch ac I cariad Duw. Iawn, os chi moyn, gallech chi hefyd chwarae falle cuddio gyda brodyr nhw chi orydd, neu mam a dad. Gallech chi chwarae cuddio hefyd, a wedyn bydd hwnna'n atgoffa chi bod Iesu wedi ffeindio ni. Yr un ffordd am ath Tecwyn ffeindio fi, mae Iesu'n ffeindio ni hefyd.